Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yettuɣalen, akken teẓram, régulièrement ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass, ḥaca ma neɛya, ussan iɛeddan nɣab cwiya, newwi kra n wussan n rraḥa, nuɣal-d akken d-uɣalent diɣen i trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer ɣer leqdic, nuɣal-d yid-sent ula d nekkni akken ad d-nawi kra isallen, ladɣa mbeɛd timlilit i d-yellan iḍelli di Beccar gar la JSK akked la JS Ṣawra. Akken teẓram, d yiwet n temlilit anda tarbaɛt n la JSK tessaweḍ tewwi-d quand même match nul di Beccar, yiwet n temlilit iṣeɛben s waṭas, axaṭer imyuraren uraren-tt s ddaw n yiwen uzɣal mačči d kra. Donc, ass-akini ad d-nawi kra n wawal akkit ɣef temlilit-akini, u diɣenni kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal fell-as diɣenni, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini, ad wen-id-nsel, bien sûr. Donc, voilà. Tamezwarut kan, ad nebdu, balak isallen ineggura, d ayen yeɛnan la réaction, mbeɛd imi d-tella temlilit anda la JSK texdem match nul, tewwi-d yiwet n tneqqiḍt, nniqal truḥ ad texṣer, taggara, iḥudd Rebbi, yefka-d Geṭṭal, Geṭṭal yegalizi-d, yessefraḥ imsebɣiyen, yessefraḥ les dirigeants, yessefraḥ l'équipe technique, bien sûr, imi yessaweḍ yewwi-d iswi i s-id-égaliser, wama tili d lexsara, dɣa dinna d ayen yuɛren ur nebɣi ara complètement. Donc, mbeɛd ayakini, Buzidi yewwi-d awal zdat tɣamsa, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen. Ur nruḥ ara ar Beccar bac ad nẓer d acu i d-yenna. D acu, ɛla ḥsab ayen d-tewwi tɣamsa, Buzidi yenna-d, yeqbel, yeɛni, yeqbel akkagi le résultat-yakini, yeɛǧeb-as, donc, match nul, u diɣenni d ayen i d-iwekked, yenna-d deg mi d-yewweḍ ulac lexsara di la JSK, llan les matchs nuls, mais lketṛa d rrbeḥ, tlata les matchs i terbeḥ, texdem sin neɣ tlata les matchs nuls. Donc, voilà d acu i d-yewwin, donc pas de défaite. Yenna-d, donc il est satisfait du match nul. Yewwi-d awal ɣef Uld Ḥemmu i yessufeɣ, mbeɛd imi t-id-yessekcem waḥed n 10 dqayeq, waḥed n 10 dqayeq mbeɛd yessufeɣ-it, yenna-d acuɣef, yenna-d bla tuffra, bla kellex, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi tɣamsa, yenna-d belli Uld Ḥemmu, il n'a pas respecté les consignes i s-yefka, d ayen i t-yeǧǧan yessufeɣ-it s lɛejlan, surtout mi t-iwala d ssebba-s ifi i d-tewwi terbaɛt la JS Ṣawra iswi-ines wis sin. Nniɣ-awen iḥudd Rebbi, Geṭṭal yessaweḍ quand même yegalizi-d i la JSK, u diɣenni yessefhem-d Mass Buzidi d acu i yexdem bac akkenni ad ibeddel imyuraren, yettnadi amek la meilleure formule, la défense, l'attaque, en fonction les joueurs i yesɛa. Donc voilà d acu i d-yenna Buzidi. Ayen nwala, bien sûr, d akken yuɣal-d Uqasi ɣer wurar, donc, mbeɛd acḥal ayakini, akken teẓram, sanctionné, yewwi donc des sanctions n la LFP, mbeɛd ayen i yexdem akken yewwet yiwen umyurar s uqerruy-is. Donc yuɣal-d, donc les réseaux sociaux, lketṛa n les réseaux sociaux wwin-d awal ɣef kra n yimyuraren i d-wten deg-sen, wten dɣa di Uqasi, Uld Ḥemmu, Suyad, Buḥkak, wten deg-sen akkagi, bda, akken teẓram tura, ilaq imyuraren, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-sseknen belli ttsakrifyin ɣef la JSK. axaṭer, bien sûr, mulac, c'est un problème ara sen-yeḍru i nutni, axaṭer amyurar ur d-ibeggen ara mliḥ l'engagement-ines s terbaɛt la JSK, bla ccek, imahat imḍebbren n la JSK ad t-stixren, ad t-libérin, ad iruḥ ad yettixer di la JSK. Donc, voilà d acu ilaq imyuraren ad t-gren deg uqerray-nsen. C'est l'occasion ou jamais, surtout imi la JSK akkagi elle est menacée indirectement, ma nezmer ad d-nini akkagi. Donc, surfet-iyi kan ad regliɣ dakini yiwet n temsalt. Voilà, ad kkseɣ ṣṣut-agi i d-itteffɣen. Voilà, akkagi tura, normalement, yetteffeɣ ṣṣut normal ɣur-wen, niqal yesɛa un fond sonore ar deffir, imahat ur d-tfehmem ara d acu i d-qqareɣ. Surfet-iyi kan ad regliɣ dakini yiwen, c'est bon, c'est bon, normalement, c'est bon. Voilà, ay, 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 d acu i xedmeɣ akkagi? D acu i xedmeɣ? Tuciɣ, qqaren, jebdeɣ-d amrar, yehrura-d udrar, neɣ yeɣli-d udrar. Donc, heureusement, donc, le son ur yetteffeɣ ara ar unat. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad d-rreɣ kan sur le plan technique. Ad d-rreɣ sur le plan technique. Donc, gar wid i d-yewwin awal, surtout di tɣamsa, d Zafour, le manager général, yenna-d belli c'est un crime akkagi, imi imḍebbren Tirɣuɣa ssawḍen sleɛben imyuraren ɣef 5 tmeddit, ladɣa dihin ad yemcar, yeḥma lḥal s waṭas. C'est dangereux, bien sûr, i les joueurs, axaṭer mulac zemren ad sɛun les blessures. Ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen diɣenni, aselway n la JSK, Mass Ɛacur Cellul, yerza armi d Beccar d terbaɛt n la JSK, bac ad tt-yencouraji u ad ibedd ɣer iɣeblan-is. Ass-akini, ffɣent-d timliliyin ara d-yilin ilmend n wass wis 27 Tirɣuɣa, donc ad d-ilint menɣir timlilit n l'USMA akked Magra, ad d-tili ass n 5 juillet. Timliliyin nniḍen ad d-ilint ass n 4 juillet, CSC contre CRB, Lbeyyeḍ akked Cclef, l'USM Xencla akked Larebɛa, JSK l'US Biskra, Celɣum Lɛid d la JS Ṣawra, Paradou akked Muludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran akked l'Entente n Sṭif. Ffɣen-d yismawen n les arbitres ara yarbitrin timliliyin akini, gar-asen l'arbitre yeɛnan la JSK akked Biskra dagi deg unnar umenzu n novembre, normalement ɣef 5 tmeddit. Donc, d Meẓyani ad t-ɛiwnen Bouima, Tamrabeṭ akked Merrakci. D wikini i d imfaragen neɣ les arbitres ara iqablen timlilit akini la JSK akked l'US Biskra. Ad d-nini kan awal kan Kas Lemɣawla, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s i temlilit ara d-yilin, ncallah, azekka, l'émission tadwilt ara d-yilin azekka yid-wen, avec plus de précision ɣef terbaɛt l'US Biskra, attan deg umkan wis 10, tesɛa 34 tnuqiḍin. Lweqt ideg la JSK attan deg umkan wis 13 s 32 tnuqiḍin. Voilà, la JSK elle a intérêt ad terbeḥ, bien sûr, di lfayda-ines ilaq ad terbeḥ timlilit aki contre Biskra, surtout dakini deg unnar umenzu novembre. Umbeɛd ad d-tegri temlilit taneggarut gar la JSK akked Magra, dakini di Tizi Uzzu, uqbel, bien sûr, ad terzu uqbel temlilit n Magra, ad terzu ar Larebɛa, anda ara turar timlilit n wass wis 28. Voilà, ass wis 29 ad terzu Magra ar da, umbeɛd ad tfak tilɣuɣa s temlilit n la JSK akked CRB dihina deg unnar ideg yetturar CRB. Voilà, d wakini i d isallen essentiels i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣa ad d-issiwel, aql-aɣ srid, wi bɣan ad d-issiwel, c'est l'occasion, aql-aɣ srid. Ad d-smektiɣ kan, iḍelli, wi d-yewwin iswiyen d Reǧem di dqiqa tis 63, akked Geṭṭal di dqiqa tis 94. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, juste pour dire, donc, ad d-nawi kan l'essentiel i wen-nniɣ, ɣef wayen yeɛnan, bien sûr, les réactions, tin n Bouzidi d-yennan match nul d lɛali-t i la JSK. Tura, bien sûr, la JSK ilaq ad tassurer le maintien-ines, définitivement, s temlilit-akini contre Biskra, ma terbeḥ-itt. Umbeɛd sin ɣer-s, c'est le mercato. Llan yimyuraren ara iruḥen, llan wid ara d-awin imahat, meɛna mazal ur d-iban ara akkit ayakini. Ma yella kra n ujdid, bien sûr, nekni nettawi-d uniquement ayen yellan de façon officielle. Dès que ad d-iffeɣ kra s wudem unṣib deg uxxam n la JSK, ad t-id-annoncer la JSK, bien sûr, ad t-id-nawi, u ad ken-id-nxebber fell-as. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini. Il y a pas grand-chose ara, yeɛni, ara d-nawi kter n wayakini. Ad wen-iniɣ, neɣ uqbel kan ad nruḥ, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen bnadem ɛzizen fell-aneɣ, malheureusement, i ɣ-yeǧǧan, wakini d l'ancien directeur des affaires religieuses n lwilaya n Tizi Uzzu, wakini d Mass Saybi Racid, ad t-irḥem Rebbi, i ɣ-yeǧǧan acḥal ayakini tura, yewweḍ leɛfu Rebbi 2012. Azekka, yettwalim akka dakini, ar tama-inu. Azekka, normalement, ad d-yili usmekti-ines, yiwet tejmilt ara s-rren di l'Institut de formation des cadres religieux n Sidi Ɛebderreḥman, iwumi qqaren diɣen Zawiya n Sidi Ɛebderreḥman Lilluli. Donc, ad nerzu ar dinna, ad nwali d acu leqdic akini yuklal ad t-id-nesmekti wergaz akini, ad t-irḥem Rebbi, i ɣ-yeǧǧan acḥal ayagi tura, mais yexdem leqdic lɛali d akini. C'est un cadre de l'ENA, hein, c'est pas un religieux, c'est un cadre l'administration, l'ENA i d-yeffeɣ, donc, d yiwen yesɛan un savoir, u diɣen il communique bien d leɛbad, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, s wayagi kan i s ara fakeɣ tadwilt n wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.